Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй, куыд алы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны, афтӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр куыст цӕуы зонад-иртасӕн фадыджы. Уыцы куысты фӕлгӕтты ӕрӕджы нӕ университеты ирон филологийы факультеты уагъд ӕрцыд студентон радон зонад-иртасӕн къорды рабадт. Къорды къухдариуӕггӕнӕг профессор, ирон литературӕйы историк Федерагӕс Плиты Гацыры хъусдарды бын ахӕм рабадтытӕ ӕрвылаз дӕр уагъд цӕуынц алы ӕмӕ алы цымыдисон темӕтыл. Рабадт бацӕуӕн ныхасӕй бакодта Плиты Гацыр, уый ӕрдзырдта къорды нысаниуӕг ӕмӕ рабадты рахӕсгӕ студентты зонадон куыстыты фӕдыл иумиагӕй. Нӕ университет раздӕр уыди пединститутмӕ байгоми 1931 азӕй. Байгоми ирон факультетӕй нӕ, фӕлӕ биологияйы факультетӕй. Кирдаласы театр аразынц. Ӕм дыккаг уӕладзыгы та сын бынат радтой. Уӕд ма уӕртӕ цы корпус басыгъди, уый арӕзт нӕ уыди. Стӕй сындӕггай иӕрӕй фӕстӕмӕ ӕртындыккӕгӕм азӕй зонут ӕй, кӕй ном хӕссы, нӕ? Уымӕ уый стыр куыст бакодта Тыбылты Александр, цӕмӕй байгом уыдаид махӕн ацы уагдон, уымӕн ӕмӕ алы факультет дӕр хорз у, медицина дӕр, инженерон дӕр, юристтӕ дӕр, иу дӕр, фӕлӕ адӕмы культурӕ парахат кӕнынц сӕйраджыдӕр филологон факультеттӕ, ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы факультет. Национ культурӕ рӕзтӕн уымӕн егъаудӕр хотых нӕй. Гӕрзтӕм абон куы дзурӕм, мӕнӕ не взаг мӕгуырау уавӕры, не гъдӕуттӕ, уыдон дӕр махӕн амонынц не взагмӕ, нӕ литературӕ. Мӕ кӕсӕны хъӕуы пединститут куы тыхджындӕр кодта, бирӕ дзурӕнтӕ кӕуыл нӕ дзурдзыстӕм. Казаны хъӕуы райдианы нӕхи кадртӕ дӕр нӕ уыд, ин дӕр фылдӕр хонгӕ кадртӕ уыдысты, фӕлӕ куыд тыхсын кодта, афтӕмӕй гом ӕрцыдис алы факультетӕн дӕр, алы кафедрӕн дӕр зонад дон студентон кружоктӕ. Уыцы кружоктӕ сӕ ном цавӕрӕй зонадон студент хъуамӕ зонадон ӕгъдауӕй куса, архайа, уымӕн ӕмӕ литературон уацмыс цал хатты бакӕсай, уал хатты дӕм ног хъуыдытӕ ӕвзӕры. Иу кастӕй нӕ фӕтых уыдзынӕ литературон уацмысы. Мӕ кӕсӕны хъӕуы хӕудӕттӕ фӕлгъауынц, мӕнӕ ацы чи кусы, уыцы кружокты, уыцы кружоктӕ махмӕ бирӕ сты ныртӕккӕ, ӕвзагӕй, литературӕ, история, философия, алы предметӕй газеттӕ ис кружоктӕ. Журналисттӕ сӕхицӕн хицӕн зонадон кружок ис. Мӕ уыдон иуылдӕр сты, цӕмӕй студенттӕ схайдах кӕной зонадон куыстыл. Мӕ кӕсӕны хъӕумӕ нӕ хӕссы уӕззау дуг Гуырдзыстон дыккаг геноцид Ирыстоны куы рцыдис, уӕд кӕсӕны хъӕуы нӕ уӕззау уавӕртимӕ иумӕ нӕ сомбон дӕр нӕ рох нӕ уыди мӕ байгомгонд ӕрцыдис университет. Ныр махӕн фӕсмондӕттӕ дзырдтой, иунӕг студент дӕр диплом нӕ райсдзӕнис, дипломон куыст куы нӕ ныффысса, ӕмӕ дипломон куыст чи ныффысса, уый зонадон куыст бакодта. Дӕхӕдӕг темӕ куы равзарӕд ноджы хуыздӕр, мӕ дын консультацитӕн фадат и, кӕд дыууӕ Сменӕ ахуыр кӕнӕм, уӕддӕр кабинеттӕ кусынц. Берӕ иннӕтӕн ӕз дзуапп нӕ дӕттын, фӕлӕ ирон литературӕ кӕй цы фарста хъӕуы, уӕртӕ цӕстон гермӕнстӕ дӕр дзы дуне ис, стӕй литературӕ дӕр кӕддӕриддӕр. Райдайӕм нӕ дзурадон кружок куыст. Нӕ боны факт ис ӕртӕ доклады. Сӕйраг докладгӕнджытӕ сты дыккӕгӕм курс, ӕртыккӕгӕм курс, цыппӕрӕм курс. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд ӕртӕ доклады. Тӕлмац ӕмӕ тӕлмац кӕнӕн факультеты цыппӕрӕм курсы студенткӕ Быценты Мадинӕйы доклад ахӕм темӕйыл: Литературон фӕлгонц ӕмӕ ӕрдз Къостайы сфӕлдыстады. Доклад кӕсӕг банысан кодта, егъау кӕй у литературон фӕлгӕнцтӕн сӕ нысаниуӕг. Ӕрхаста бирӕ цӕвиттонтӕ канд Къостайы сфӕлдыстадӕй нӕ, фӕлӕ ӕндӕр фысджыты сфӕлдыстадӕй дӕр. Егъау у сӕ нысаниуӕг литературон фӕлгӕнцтӕн. Фыссӕг цард ӕвдисы, царды рахӕцӕн та у адӕймаг. Вазыгджын у литературӕйы фӕлгонц, царды ӕцӕгдзинӕдтӕ, йӕ размӕлды фӕндӕгтӕ, цы уыдзӕн ӕмӕ цахӕм уыдзӕн дзыллӕйы сомбон. Цахӕм хъуамӕ уа адӕймаджы царды фӕндаг, уыдӕттӕ фыссӕг равдисы фӕлгӕнцты руаджы. Нывӕфтыд литературӕйы сӕйраг рахӕцӕнтӕй иу у царды фӕндӕгты абарст. Цахӕм у абоны цард, цахӕм уыд ивгъуыд дугты. Уымӕн дӕр рафӕлгъауӕн ис ӕрмӕстдӕр фӕлгӕнцты руаджы. Зонын хъӕуы уый, ӕмӕ алы дугӕн дӕр ис йӕхи миниуджытӕ, йӕхи фӕлгӕнцтӕ. Гӕдиаты Секъайы Азау ӕмӕ Брытъиаты Елбыздыхъойы Хансиаты иу кодта ирӕды рӕхыс. Фӕлӕ сӕ зонд ӕмӕ сӕ тохы фӕрӕзтӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕртӕ уыдысты. Уыдысты уымӕн, ӕмӕ сӕ рӕстӕг дӕр уыдис ӕндӕр. Секъа сӕрмагонд уацмыстӕ ныффыста ӕрдзафонтыл, зӕгъӕм, уалдзӕг, ӕрӕгвӕззӕг Ирыстоны, зымӕг Ирыстоны, сӕрд Ирыстоны. Секъайы радзырдтӕ хӕрзаив фӕлыст сты уазал ӕрдзы афыстытӕй, сау тар, сау мылазоны бын цӕрынц нӕ адӕм. Ахӕм у Секъайы зӕрдӕйы хатт йӕ адӕмы царды нывтӕм гӕсгӕйӕ. Хӕхты афыст дӕтты Ходу дӕр йӕ поэмӕ Сӕлимӕты. Ресы хох хӕхтӕй бӕрзонддӕр, дардыл ныззылдис уӕрӕх. Диссаг куыннӕ у йӕ конд дӕр, иуыл цъӕхайнӕг къӕдзӕх. Ӕрдзы афыст нӕ фысджытӕн баст у адӕмы цардиуӕг, цард цахӕм уыд, уыимӕ. Мӕгуырдзинады дуне ӕрдз дӕр мӕгуыр ӕвдисынц, хъӕздыг цардимӕ автор ӕвдисы цардхъомӕй ӕмӕ рӕсугъдӕй. Бузныг, кӕй мӕм бакуыстат, уый тыххӕй. Мӕ доклады Саулохты Мухтары поэзийы мотивтӕ, зӕгъгӕ, ӕз ӕрдзырдтон поэттӕн йӕ поэзийы мотивтӕ цахӕм уыдысты. Саулохты Мухтарӕн йӕ цыбыр, фӕлӕ мидисджын цардвӕндагыл цы егъау ӕнтыстытӕ бафтыд йӕ къухы ирон аивады рӕзты ӕппӕт уыдӕттыл. Ирон советон литературӕмӕ 1930-ӕм азы цы курдиатджын фӕлтӕр ӕрбацыд, уыдоны хсӕн егъау бынат ӕрцахста Саулохты Мухтары ном ӕмӕ сфӕлдыстад. Цыбыр уыдысты йӕ царды бонтӕ Мухтарӕн, фӕцард ӕдӕппӕтӕй 31 азы. Фӕлӕ нӕ ӕнтысгӕ бирӕ бакодта ирон аивады рӕзты фӕндагыл кусгӕ. Саулохты Мухтар райгуырдис 1915 азы Дзауы районы, Схуыбиры хъӕуы зӕхкусӕг бинонты хӕдзары. 1933 азы ахуыр кӕнын райдыдта Згъуыбиры райдиан скъолайы. Иу азы фӕстӕ йе фсымӕр Симон акодта Тбилисмӕ ӕмӕ уым барвыста ирон скъоламӕ. Фӕцахуыр дзы кодта иу аз. Стӕй Симон куысты фӕдыл Цхинвалмӕ куы ракодтой, Симоны куысты фӕдыл Цхинвалмӕ куы ракодтой, уӕд Мухтар ӕрбаздӕхт фӕстӕмӕ Згъуыбирмӕ ӕмӕ уым йӕ ахуыр адарддӕр кодта. 1910 азы революцийы рӕстӕджы Мухтарӕн фӕмард йӕ фыд, ӕмӕ сидзӕргӕс мад нӕ тых кодта иунӕгӕй йӕ даринӕгтыл, ӕмӕ Мухтары радтой Къоджоры сидзӕрдонмӕ. Уый фӕстӕ та ахуыр кодта Сталиниры ФЗУ-йы. Мухтар цыд спектакльтӕм ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ арф айста театралон аивад. Къаннӕг роль райдыдта хъазын ӕмӕ фӕстӕдӕр ӕппӕт йӕ тыхтӕ радта театрӕн. 1935-ӕм азты ссис театры арӕхстджын актер ӕмӕ уӕд ӕрцыд нысан театры директорӕй дӕр. 1933 азы йӕ арвыстой ахуыр кӕнынмӕ Тбилисмӕ, Шота Руставелийы номыл театралон студимӕ. 1937 азы Ленинграды театралон институт йӕ дуӕрттӕ байгом кодта Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдӕн. Уырдӕм ацыд иу къорд, кӕдоны хсӕн уыдис Мухтар дӕр. Ленинграды театралон институт уӕрӕх фӕндӕгтӕ радта Мухтарӕн цардмӕ ӕмӕ театралон аивадмӕ. Бамбӕрста бӕстонӕй сценӕйы сусӕгдзинӕдтӕ. Кастӕй фӕцис 1945 азы. Адӕймаг йӕ сабион бонты цы бавзары, цы фены хорзӕй ӕмӕ ӕвзӕрӕй, цин ӕмӕ рӕвдыдӕй, уыдонӕй никуы ферох вӕййынц. Зӕрдыл дардта нӕ поэт дӕр йӕ сабион бонтӕ уӕззау тухитӕ ӕмӕ фыдӕбӕттӕ. Поэт уыдта, цард размӕ кӕй цӕуы ӕмӕ царддӕттӕг ног дуджы хӕрзиуджытӕ дӕр уыдта. Уыцы хӕрзиуджытӕм кӕсгӕйӕ, нӕ зӕрдыл ӕрлӕудысты йӕ сабион бонтӕ. Ӕмӕ сӕ кой ракодтой ӕмдзӕвгӕ «Ниудтой нӕ сабийы». Саулохты Мухтъары поэзи алыхуызон фарстытыл дзуры. Йе мдзӕвгӕты стыр аргъ кӕны ног дуг ӕмӕ йӕ хӕрзиуджытӕн, раззагон колхозон фӕлтӕрӕн, зарыд дзыллӕйы фӕтӕг Лениныл. Йӕ поэзийы аккаг бынат ӕрцахста колхозон цард, зӕхкусӕг адӕмы куыст ӕмӕ царды фӕндаг. Уыцы циклмӕ йын хауынц ӕмдзӕвгӕтӕ «Уалдзӕг», «Ӕвзонг хосдзау» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Йӕ поэзийы иуыл егъаудӕр бынат ӕрцахста хӕсты темӕ. 1945 азы цы чиныг рацыд мыхуыры, уым, кӕцы хуыйны «Фӕдисы хъӕр», йӕ райдианӕй райдыдта ӕмдзӕвгӕ ахӕм ӕмдзӕвгӕ: Хӕйтмардзӕ, тохы хъӕр айхъуыст, цырддӕр ныббырсӕм ӕхсарӕй, хотыхифтонгӕй куы рацыд кадджын компарти нӕ разӕй. Поэты сфӕлдыстады ма ис ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, цыран аргъ кӕны литературӕйы егъау классиктӕ, удыгъӕд ӕмӕ сфӕлдыстадӕн. Ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ сты Пушкинӕн, Лермонтовӕн, Къостайӕн. 1935 40 азтӕм ирон литературӕйы цы хӕрзгъӕд поэмӕтӕ фӕзынд, уыдоны хсӕн зынгӕ бынат ӕрцахстой Мухтары поэмӕтӕ дӕр. Уыдон сты Герсан, ӕртындӕсӕй иумӕ, Сослан, Зӕронд Матвей ӕмӕ Хӕстон Бӕгъатыр. Автор ацы ран ӕрдзырдта Ирыстоны царды зынгӕдӕр цаутыл. Йӕ поэмӕтӕ Герсан ӕмӕ ӕртындӕсӕй иумӕ Мухтар ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны фӕллойгӕнӕг дзыллӕйы тохы фӕндагыл 1920 азы. Саулохты Мухтар канд поэт ӕмӕ драматург нӕ уыд, уый ма уыди дӕсны тӕлмацгӕнӕг дӕр. Уый ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта дунейы зындгонд чи у, уыцы Стайы цӕрмдарӕджы, Бараташвилийы зынгӕ поэмӕ Гуырдзыстоны хъысмӕт ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕртыккаг доклад Къостайы царды фӕстаг бонтӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы факультеты дыккӕгӕм курсы студент Къанарыкъаты Иринӕ ӕрдзырдта ирон адӕмы генион фырт цы уавӕрмӕ ӕрцыд йӕ царды фӕстаг бонты, цы хъизӕмӕрттӕ ӕвзӕрста, йӕ къух ӕм чи фӕдаргъ кодта, чи нӕ ххуыс кодта ӕмӕ ӕндӕр цаутыл. Къоста ӕнӕсӕттон паддзӕхты зӕгӕтты раз ӕгъатыр уыд Къостайы дуджы къухдариуӕг кодта. Сгарӕнты уыд Къоста, Ирыстоны ӕрдзондӕй ӕнӕхай уыд. Нӕ хӕлхӕлгӕнӕг солдаттӕй йӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн никуы банызта. Нӕ федта цардӕй рӕвдыд, йӕ масты йедзаг уыд кӕддӕриддӕр. Йӕ адӕмы маст ӕмӕ ӕфхӕрддзинадмӕ кӕсгӕ йӕ сӕйраг сагъӕс уыд, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг. Къоста цырагъдар уыд йӕ Ирыстон, йӕ адӕмӕн, нӕ талынг хӕхтӕм. Хорз цырагъдар та тагъд судзы. Фӕцудыдта Хетӕджы фырты ӕнӕниздзинад, ӕмбис кары дӕр нӕма уыд, афтӕ фӕцудыдта йе уӕнгты тых. Баирвӕзтӕм стджыты туберкулез. Дыууӕ хатты ӕрцыд конд операцитӕ Къостайыл. Фыццаг хатт Ставрополы 1760 азы, дыккаг хатт та Петербурджы 1760 азы. Ам йӕ уӕлхъус кӕддӕриддӕр лӕууыд сӕхи Андухъапар. Хетӕджы фыртӕн йӕ царды уавӕртӕ иуыл зындӕр, уӕззаудӕр уыдысты Херсоны. Нӕ дзы куыст вӕрдтам, нӕ хӕдзар баххуырсынмӕ. Цыбыр дзырдӕй ӕдзӕллаг сахар уыд Херсоны Къостайы рӕстӕджы. Фӕрынчын дзы ис, фӕсад дзы ӕнӕхъӕн мӕй. Къоста уӕд рынчын ӕрцис Дзӕуджыхъӕуы. Къоста Лабӕмӕ ласт ӕрцыд 1904 азы йӕ хо Олгӕйы фӕндонӕй. Къоста Ирыстонӕй кӕй адард, кӕй фӕхицӕн йӕ уарзон ӕмгӕрттӕй, баззад рохуаты. Ныр куы бамбӕрстой Къостайы уавӕр, ныр сӕм куы бахъардта Ирыстоны арвы фӕхъызты се рттиваг стъалы, уӕд кӕрӕдзимӕ фӕдисы хъӕр кӕнын райдыдтой, кӕм фыстӕджыты руаджы, кӕм та Цӕгат Кавказы газетты руаджы. Гиго газет Казбек-ы 1904 азы сиды Иры интеллигенцимӕ Къостайы уавӕры тыххӕй. Йӕ уац схуыдта Рохуаты худӕгдзинад. Дзуры Иры интеллигенцимӕ, Къоста нырма удгас у, фӕлӕ уӕззау низ йӕ кӕдон фӕкодта. Махӕй та рохуаты баззад ӕмӕ лӕзӕры ӕгуыдзӕг хъӕу Георгиевскы. Дзуры уӕлдӕр хо Ольгӕ, тӕригъӕддаг уавӕры кӕй ис, цы нӕбары къапеччыты хицау, уыдон ницы фаг сты. Хӕдзарӕн дӕр ӕмӕ рынчын Къостайӕн дӕр. Гиго курӕг у, цӕмӕй алы ирон лӕг дӕр, стӕй Иры интеллигенцимӕ дӕр алчидӕр баххуыс кӕна Къостайӕн, Ирыстоны уарзондӕр лӕгӕн. Гигойы фӕстӕ Фӕдисы дзӕнгӕрӕг ныццагъта Баййаты Гаппо. Газет Дерзкие ведомости-йы фӕрсты 1904 азы мыхуыр ӕрцыд йӕ статьян Къостайы пайдайӕн ӕххуысы фӕрӕзтӕ. Газет Казбек ӕрмӕджы 1904 1905 азты Олгӕ зӕрдиаг арфӕтӕ фӕкодта, Къоста уӕззау уавӕрмӕ йе ргом чи раздӕхта, ӕппӕт уыцы адӕмӕн. Къоста ӕгӕр рохуаты кӕй баззад Иры интеллигенцийӕ, уый банысан кодта газет Северный Кавказ дӕр 1904 азы. Амард Къоста 11 марты 1506 азы Лабӕйы. Къостайы мӕлӕты хабар айхъуыст ӕнӕхъӕн Кавказы. Ахӕццӕ Уӕрӕсемӕ дӕр. Уӕды газеттӕ ӕнӕрвитгӕ тилтӕ се ппӕт дӕр дзырдтой Ирысты хъуыддаг. Ирыстоны арвыл ахуыссыд се рттиваг стъалы, амард рӕстдзинад, уарзондзинад ӕмӕ хӕлардзинадыл чи зарыд, уыцы поэт ӕмӕ прозаик, публицист ӕмӕ нывгӕнӕг. Уӕззау зиан ӕрцыд Ирыстонӕн, нал ис сӕ ныфсы мӕсыг, йӕ адӕмы ӕнӕкӕрон уарзтӕй чи уарзта, уыцы Къоста. Ӕвӕццӕгӕн, Дзассохты Гигойы хуызӕн ӕввахс ничи лӕуд Ольгӕйы фарсмӕ Къостайы царды фӕстаг аз, фӕстаг мӕй, фӕстаг къуыри, фӕстаг бон. Докладтӕ цымыдис сывзӕрын кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕ, сывзӕрд сӕм фарстатӕ. Тынг цымыдисон докладтӕ уыдысты, дзӕбӕх сӕ бакастысты. Бирӕ цыдӕртӕ базыдтам, куыд мах фыццаг курсы стӕм, афтӕ бирӕ цыдӕртӕ нӕ зыдтам ӕмӕ дзы нӕхицӕн бирӕ цыдӕртӕ райстам. Тынг фӕцыдис нӕ зӕрдӕмӕ уыцы мадзал. Наукон студентон къордты рабадтыты фӕстиуӕг вӕййы университеты фӕлгӕтты ӕрвылазон иумиаг наукон студентон конференци ауадзын. Уырдӕм хаст ӕрцӕуынц иууыл ахсджиагдӕр ӕмӕ цымыдисондӕр докладтӕ, хисӕрмагонд бакуыст ӕмӕ рӕстӕджы домӕнтӕн дзуапдӕттӕг кӕдон вӕййынц. Уӕдӕ наукон куыстмӕ хъусдард цы студент аздахы йӕ фидӕны професси, уыдонӕн ацы къордты архайды руаджы фадат вӕййы фыццаг къахдзӕфтӕ саразын зонады сусӕгдзинӕдтӕ.